wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi nyamata amene mumona pa screen iyo. Mkulu ameneyo anapangidwa kidnap komanso amafuna kuphedwa ndi zigawenga zochokera dziko la South Africa. Omwe ndi mmene zinalili. Mkulu ameneyo anapita ku tavern pamodzi ndi azinzake kokamwa mowa. Ndakumwa mowa uja, atamaliza kumwa mowa uja, iye anasiya azinzake mu tavern muja, anawaza kuti ndikupita ku nyumba. Atatuluka mu tavern muja, galimoto yosadziwika kumene inachokera inamfikira iyeyo. Ndipo anthu a galimoto aja amamuwuza iyeyo kuti bwera tikupatse lift, koma iye anakana. Anankakamiza amakanabe. Kenako anthu okwana 4 anachoka galimoto muja kuzamtenga mkuluyu by force kumukokera mgalimoto. Kenako aliyamba liwiro. Ndi kumene anapita naye mkuluyu ndi kunyumba kwa magezi aja kumene amakhala, kumene amapangira operate ma business awo. Atafika kunyumba kuja anamuwuza mkuluyu kuti tsegula foni yako tifuna tione account balance yako. Atatsegula account balance yake inali yokwana 30,000 rands. Ndamachuka kwambiri. Ndi kunapezeka zakuti anamuwuza apange transfer, koma sakanatha kupanga transfer ndalama zonsezi pakamodzi. Njira imene akugwiritsa ntchito ndi kachisendi. Kuopa kuti akapanga bank to bank ma details awo angathe kupanga reflect, angathe kukapeza mosavuta. Ndi amagwiritsa ntchito kachisendi. Nde atapanga zimene ziyazo anatumiza 5 pin kachisendi. Chifukwa chokuti daily limit yake inali yokwana 5k, sakanatha kutumiza ndalama yochuluka kuposa pamenepo. Ndi anatumiza 5 pin, koma anthu aja sanamusiyebe. Chifukwa amafuna ndalama zonse zimene zinali mu account. Ndi anamusunga mkuluyu kokwana masiku 6 imene ili wiki ali kumalo kuja. Koma mu nthawi imene amakhala kumalo kuja mkuluyu, anthu enanso amabwera ogwidwa chimodzimodzi imene anagwidwira iyeyo. Kumene konso anapezenso anthu ena kale amene anagwidwa ndipo akupangidwa zimene zozo. Nde yangokhala ngati ndi business. Ndi akuluakulu chonde kumakhala osamala. Munthu wachilendo akapangana approach chonde thawani. Kaya galimoto ina yake yakuyimirani afuna kufunseni china chake thawani chonde akuluakulu. Chifukwa choti anthu amene amagwiritsa njira zosiyanasiyana pena amabwera ndi anyamata anyaupe. Ndi nyamata anyaupe uja amaza kupanga approach ngati akupempha china chake. Cholinga afuna nkopusisa iweyo kale nchidwe ndi munthu uja, kenako kumbuyoku iwe akubwera kuzakugwira. Ndi zimene amapanga. Pena amabwera ndi atsikana azikufunsani, chifukwa akudziwa zoti anthu ambiri makonda atsikana. Azikufunsani, ndimafuna mpite kwakuti ndingende bwanji, ndimafuna shop yakuti. Iwe uli busy ndi atsikana uja, kumbuyoku iwe akubwera kukugwira. Koma pita nawo. Izi ndi zimene amapanga. Pena amabwera ndi azigogo. Ndi chonde akuluakulu kumakhala osamala. Ndimakamba nthawi zonse kunena kuti ngati ku John mufuna kukhala mwamtendere, choyamba umaganiza ngati gangster. Gangster samakhala pamalo kwa nthawi yayitali. Sizimatheka. Gangster sangopase nthawi yake pokapoka nkhani yake ikhale ya drama. Koma zomafunsa address ndipita kwakuti ngende bwanji samapanga. Gangster samakhala chibuli ndi azikazi. Chifukwa amadziwa zokuti azikazi ndi ma weakness anthu ambirimbiri. Ndi anthu ena ake mumaona mgogo akudusa akufunsa na address, inu mumamvera chisoni amene ndi mgogo makuti ndimuthandize. Akuluakulu ndi mistake. Osazathandiza munthu ngakhale akupempha drama. Ndikira ku 10 osazayerekeza. Ngati mufuna kuthandiza munthu pitani ku orphanage mukapeza ana amasiye. Kathandizeni ameneyo. Amene ndi amene afuna thandizo. Koma munthu mu street nyaupe ndikire ku 10 inu mumupasa, ndikire 20 inu mumupasa. Akuluakulu tsiku limodzi muzaona nazo zakuda. Nkhani imene nabwera nayo lero ndi imene. Ndi osayiwala akuluakulu kupanga subscribe kuti nkhani ngati zimenezi zikupezani mosavuta.